Den Vertrieder vun der DP, dat ass den Här Gusty Graas. Dir sidd Deputéiert fir DP. Dir sidd och Vizepresident vun der Kommissioun fir Ëmwelt, Klima, Energie a Landesplanung. Dir sidd och Schäffen zu Beetebuerg. Bonjour. Bonjour, merci fir d'Invitatioun. Gär geschitt. Fir Freed beim Fëschen ze hunn, brauch een proppert Waasser, well fir duerno de Fësch, wann een en erausgezunn huet, nees kënnen an d'Waasser ze geheien ouni schlecht Gewëssen. Dat heescht fir d'DP ass proppert Waasser, eng gesond Ëmwelt och eng gutt Saach. Also dat ass evident, datt dat fir eis e ganz wichtegen Domaine vun der Politik ass. Ech mengen, d'DP huet nach ëmmer versicht eng anstänneg rationell Ëmweltpolitik ze bedreiwen, awer dat versiche mer ëmmer am Dialog mam Bierger, well ee soss awer trotzdem säin Zil manner séier erreecht. An och fir déi nächst Joren ass et evident, datt den Naturschutz fir eis, ma den Ëmweltschutz insgesamt an eisem Programm wäert eng grouss Prioritéit hunn. Mir huelen als Fil conducteur de PNEC. Do geet et mol als éischt drëms fir d'Kuelen, den CO2 erofzesetzen, déi aner Ëmweltgasen, an well déi ginn, déi entsti jo vor allem duerch déi fossil Energien. Ass et awer wichteg, wann een déi net méi wëll, fir Alternativen dozou ze hunn. Dann ass den éischte Punkt fir ons als Eurosolar och den Ausbau vun erneierbaren Energien, notamment d'Photovoltaik. Huet d'DP dozou gutt Ideeën? Dozou hu mir eng ganz Rei vun Iddien. Effektiv, ech menge mer mussen eis bewosst sinn, datt mer musse ganz séier, ganz schnell ëmdenken, an zwar virun allem verstärkt op d'alternativ Energien setzen. Et huet sech ganz kloer erwisen, datt d'Benotzen vu fossilen Energien mussen lues a lues der Vergaangenheet ugehéieren, besonnesch um Niveau vum Verkéier. Mee natierlech op där anerer Säit muss awer och d'Energiegewënnung ëmmer méi op alternativ Méiglechkeete setzen. Do ass natierlech d'Photovoltaik eng vun deene ganz groussen Erausfuerderungen. Do ass déi lescht Jore scho ganz vill geschitt. Mee do bestinn awer nach ganz vill Potenzialer. Ech denken zum Beispill um privaten Niveau, wou awer Haiser kënnen nach zousätzlech sech mat Photovoltaik équipéieren. Ech denken awer och nach un aner Iddien, zum Beispill laanscht Stroossen oder op de Felder, wou ee kann Solaranlagen installéieren. A mir hunn do an eisem Programm eng ganz Rei Possibilitéiten opgezeechent. Ech wëll och direkt hei ënnersträichen, dat soll am Fong fir jiddweree gëllen. Et ass net gutt, Wa mer Iddien developpéieren, mer wëssen, datt se natierlech Geld kaschten, datt do awer eng Rei Leit vläicht géingen ausgeschloss ginn. Do hu mer zum Beispill eng Iddi elo developpéiert, dat heescht, datt een, dee sech eng Solaranlag um Daach net ka leeschten, datt dee se awer ka vum Staat virfinanzéiert kréien. Dee Stroum, deen dann produzéiert gëtt, dee gëtt agespeist an déi Recetten, déi kommen dann natierlech net dem Bierger zegutt, mee déi ginn am Fong op den Dekont gesat, bis datt eben de quasi déi Installatioun ofbezuelt ass. An dat ass eng Iddi, mengen ech, déi een onbedéngt muss weider developpéieren a kucken, wéi wäit datt een do esou wäit wéi méiglech praktesch jiddweree ka mat an d'Boot huelen, well et ass wichteg, datt e Maximum u Leit, wa mer elo wéi gesot bei der Photovoltaik, Solaranlagen um privaten Niveau bleiwen, datt een do jiddwereen da matkritt. Op der aner Säit natierlech och d'Industrie ass gefuerdert, selbstverständlech, mee och do si mer der Meenung, datt een awer muss staatlecher Säit och dat mat subventionéieren. Dat ass richteg. An dat freet ons, Photovoltaik op all Daach ze kréien am Fong. Mee do hu mer heiansdo e klengt Hindernis mat de Bautereglementen an de PAPe vun de Gemengen, déi deelweis ganz divers interpretéiert ginn. Wéi kënnt Der ons als Eurosolar do hëllefen oder wat fir eng Léisung proposéiert Der do? Fir d'éischt muss ee mol soen, ech mengen, Dir als Spezialiste wësst dat besser, et kann een natierlech net op all Daach eng Solaranlag installéieren. Ech kommen aus der Gemeng Beetebuerg, mir hunn effektiv e Kadaster opstelle gelooss, an deen ass gewisen huet, datt et eng Rei Haiser ginn, wou eben net méiglech oder net, loosse mer soen, net rationell ass, fir eppes ze installéieren. Wat d'PAGen ubelaangt an d'Bauten, Reglementer, selbstverständlech sinn hei d'Gemenge gefuerdert. D'Gemenge mussen och méi flexibel ginn, d'Gemenge mussen dat éischter virgesinn. Kann sech natierlech och emol e Problem stelle bei geschützten Haiser, inwiefern datt dat urbanistesch, och vläicht ästhetesch machbar ass. Mee ech mengen och, d'Technik huet esou evoluéiert, datt och Photovoltaik op engem Daach net onbedéngt muss stéierend wierken. Mee Dir hutt Recht, d'Gemenge sinn och hei gefuerdert, fir hir Bautereglementer deementspriechend unzepassen. An esou e Bautereglement, wat vum Stat aus, vum Inneministère zum Beispill seet, dat doten, Dat ass wierklech déi grouss Richtlinn. Am Moment ass dat jo just esou e generellt Bautereglement. Wier dat keng Idee? Dach, dat géing de Gemengen och. Bësse méi koerzitiv, bësse méi encourageant, motivant fir d'Gemeng. Also d'Gemenge musse jo och heiansdo awer och begleet ginn. D'Gemenge sëtzen net nëmme grouss Spezialisten. Dowéinst ass et och wichteg, datt iwwert den Interieur an Zesummenaarbecht mam Energieministère vläicht esou Feuilles de routen ausgeschafft ginn, wéi d'Gemenge sech solle verhalen. An dat ass eng Approche, déi mir deelen. Mir bleiwen der Meenung, datt eben déi enk Zesummenaarbecht tëscht Gemeng an deenen zoustännege Ministèren op alle Fall soll bestoe bleiwen. Dat ass jo och schonn am Klimapakt 2.0, der neier Versioun, jo och en aner, ganz effikass. Also mir si jo, mir hunn en tendre Penchant fir d'Photovoltaik. Op der aner Säit gëtt et och d'Wandmillen, d'Eoliennen. Do ginn et op der enger Säit heiansdo Oppositiounen, op der aner Säit hu se en enormt, enormt Potenzial an eng ganz, ganz grouss Effikassitéit. Wat fir eng Approche hutt Dir zu Wandmillen? Jo, also d'Wandmillen ass ouni Zweifel och eppes, wat muss weiderentwéckelt ginn. Do huet ee jo elo scho festgestallt, datt sech an deene leschte Joren d'Effizienz vun den eenzele Wandmillen immens verbessert huet. Dir hutt Recht, natierlech stéisst een do munchmol op Oppositioun, engersäits wéint den Naturschutzgrënn, Vulleschutz virun allem, op der aner Säit och wéint der Ästhetik, och wéint dem Kaméidi, datt een do ëmmer mat de Leit muss am Virfeld schwätzen. Mee wéi gesot, och do ass d'Technik schonn esou wäit sech entwéckelt, datt déi déi eenzel Problemer vläicht net méi an deem Mooss bestinn. Mee mir setze ganz kloer och op Wandkraaft, och an Zukunft. Mir versichen do maximal, esou wäit wéi méiglech, och Wandmillen opzeriichten. An et sinn der elo kierzlech erëm zwou, ech komme wéi gesot och aus menger Géigend, wou der zwou an der direkter Proximitéit elo wäerten och an noer Zukunft a Betrib geholl ginn. Jo, also d'Demokratesch Partei steet ganz kloer derzou, fir zousätzlech Wandmillen opzeriichten, well der, wéi Der richteg gesot hutt, do immens Effizienz nach dran ass. An Wand gëtt et ëmmer. A mir mussen natierlech, wéi gesot, nach eng Kéier awer dat ëmmer am Dialog mat de Leit och kucken, deen déi Uspréch vum Naturschutz esou wäit wéi méiglech och kënnen awer mat ze berücksichtegen. E groussen Punkt, wou een ëmmer diskutéiert gëtt, ass, dass wann d'Sonn net schéngt, wa kee Wand bléist, wou kënnt ons Energie hier? Dat geet ëm Energiesécherheet, dat ass jo richteg. Et ass op där enger Säit esou, dass jo Alternative ginn, grénge Waasserstoff als Stockage, awer och fir de Gebrauch. An dat anert ass dann de Verbund. Lëtzebuerg ass jo elo am Moment energietechnesch ganz, ganz, ganz vill ofhängeg, am Fong exklusiv ofhängeg vum Ausland. Et gi jo Berechnungen, dass Lëtzebuerg och kéint autark ginn. Ass dat wënschenswäert? Dat ass déi aner eng Fro. Déi aner Fro ass, fir d'Energiesécherheet ze garantéieren, wat sinn d'Iwwerleeungen do vun der DP? Jo, also fir autark ze ginn hei zu Lëtzebuerg, ech mengen, do muss ee realistesch sinn. Bon, ech sinn net Fachmann genuch, mee ech ka mer elo awer kaum virstellen, datt deen Dag eng Kéier kënnt, wou mer als Lëtzebuerg autark géinge ginn. Tant mieux, wann ee sech iert. Mir sinn also natierlech op Energieliwwerungen aus dem Ausland nach wie vor ugewisen. Fir eis ass et evident, Atomenergie, dat soll der Vergaangenheet ugehéieren. Mussen also kucken, wou kënne mer Energie nach hierkréien, awer och iwwert de Wee vun alternativen Energien. Mir hu jo elo investéiert an anere Länner, zum Beispill an Dänemark hu mer investéiert, mir hunn a Finnland investéiert. Och dat ass eng Approche, déi ee soll deelen. Dee Moment kann ee sech bedeelegen u sou ganz wichtege Wandparken, déi um Niveau vun de Mierer installéiert ginn. Ech mengen och an der Nordsee an der ass elo esou ee virgesinn, de Premier Bettel war elo kierzlech zu Ostend, wou am Fong och déi Iddien do developpéiert gi sinn. Jo, mir sollen e Maximum maache fir esou vill wéi méiglech eegen Energie ze produzéieren, an do besteet nach ganz vill Potenzial. Awer wéi gesot, op der anerer Säit ëmmer wuel wëssend, datt mer awer mat Sécherheet nach Joerzéngte mussen Energie importéieren. Awer dat soll dann gréng Energie sinn, e Maximum u grénger Energie. An do muss een awer relativ optimistesch sinn, wann ee gesäit och wat an eisen Nopeschlänner sech entwéckelt, datt do awer och de Geescht do ass fir verstärkt op alternativ, erneierbar Energien ze setzen, an dat ass de Wee, deen ee muss goen. Wa mer all déi aner Energieformen elo hunn, déi erneierbar, da mussen och deelweis d'Systemer ëmgestallt ginn. Et hutt Dir jo dann kee Bensinn a keen Diesel méi zum Beispill fir an den Auto. An ee vun de gréissten Emittente vun CO2, dat ass nun emol den Transportdomaine hei zu Lëtzebuerg, dat sinn iwwer 60 Prozent. Dat heescht, do missen dann d'Systemer ëmgestallt ginn, och an der Mobilitéit, och d'Manéier, wéi een d'Mobilitéit denkt. Wat sinn do Gedanke vun der DP? Jo, bah, do muss ee fir d'éischt emol soen, datt jo ganz grouss Efforte gemeet ginn um Niveau vum öffentlechen Transport. Mir mussen also nach verstärkt an den öffentlechen Transport investéieren. Do sinn eng ganz grouss Rei Projete scho realiséiert ginn, voire Tram an der Stad Lëtzebuerg. Et sinn Iwwerleeungen do fir nach aner Verbindungen zwëschent der Stad an Esch ze maachen. D'Mobilité douce ass eppes, wat och gefrot ass. Dat heescht, do sinn erëm d'Gemengen och an éischter Linn och gefuerdert. Mir hunn e Vëlosréseau. Netz opgebaut am Land, wat ewell gutt ass. Ech mengen, et sinn eng 800 Kilometer Vëlospisten. Dat geet nach net duer, well déi Vëlospisten solle jo net nëmmen dozou déngen, fir an der Fräizäit de Vëlo ze benotzen, mee se sollen och esou wäit wéi méiglech kënne benotzt gi vun, datt ee sech kann op seng Aarbechtsplaz deplacéieren. Dat ass jo de groussen Deel vun de Beweegungen. Voilà, an jo, well eben nach vill Beweegungen, kuerz Beweegungen mam Auto gemeet ginn. Mir mussen esou wäit wéi méiglech vum Auto fortkommen. Et soll een net den Auto verdamen. Mir wäerten ni eng Welt kréien, wou mer keen Auto hunn. Just hoffentlech, datt deen Auto dann net méi mat engem klassesche Verbrennungsmotor funktionéiert, mee éischter um elektresch oder schlussendlech och um Waasserstoffniveau. Also éischtens ganz kloer an den ëffentlechen Transport investéieren, zweetens versichen, esou wäit wéi méiglech ebe vu fossilen Energieträger fortzekommen a se z'ersetzen duerch eben nei Technologien, déi jo am gaang sinn, sech ze developpéieren. An da gëtt et jo, dat ass déi eng Systemen ëmstellen, dat ass jo méi fir den Alldag, fir déi Eenzelnen. Da gëtt allerdéngs och an der Ekonomie, an der Industrie e Besoin fir ëmzestellen. Et si verschidde Branchen, déi gi mat Photovoltaik net eens, dat weess een, déi brauche grénge Waasserstoff zum Beispill. Do ass fir déi Industrien dann awer och e schwieregen Exercice. Kréien déi do gehollef? Sinn déi. Also mir sinn op alle Fall der Meenung, wann e Betrib do ass, an dee soll en encouragéieren, datt e wierklech immens Investissementer mécht, fir eben eng alternativ Energieform ze fannen, datt en da och soll staatlechersäits, esou wéi déi privat Persoun, soll ënnerstëtzt ginn. Well am Endeffekt däerf een net vergiessen, All Investissement, dee gemeet gëtt, fir ebe méi eng propper Energie ze notzen, notzt och der ganzer Gesellschaft. An dann ass et awer verträglech a justifiéiert, datt de Staat deementspriechend och mat Subsidien dee Moment och de Betriber zur Verfügung steet. Mir hunn dat elo um Niveau vun anere Krise gesinn, ech Covid-Kris, Energiekris, déi mer nach ëmmer hunn, soudatt awer op alle Fall muss e ganz kloer d'Approche sinn, wann ech als Betrib investéieren, datt ech och kann op staatlech Fërderungsgelder zréckgräifen. Fërderungsgelder, d'Stéchwuert, déi ginn et och fir d'Energieeffizienz, notamment an dem Bâtiment, bei de Bauen ze verbesseren. Och do muss, déi droen zu 20 Prozent zu den CO2 bäi, ënner anerem. Do ass virgesinn, datt bis 2000, vun, par rapport zu 2005 ëm 64 Prozent dat reduzéiert gëtt, déi schiedlech Gasen. Huet d'DP do och Ideeën dozou? Et ass jo dee Programm gi vun, vun der Regierung elo schonn. Jo, also ech mengen, do gëtt et jo och elo schonn eng ganz Rei Hëllefen, mee et ass richteg, do besteet immens Potenzial. Ech denke virun allem un, un eeler Haiser, wou nach ganz vill Isoléierungsméiglechkeete bestinn. Déi musse genotzt ginn. Natierlech muss een erëm hannendru soen, dat bedéngt natierlech héich Investissementer. Dat kann och net all Mënsch sech leeschten. An och do hu mer gewëssen Iddien, zum Beispill ënner anerem, datt mer vun engem Biergerfong schwätzen, wou jiddweree ka sech dru bedeelegen. Dee Biergerfong, déi Recettë géingen och genotzt gi fir spezifesch eben Moossnamen am Intérêt vun enger verbesserter Energieform ze maachen. Awer och hei, wéi gesot, musse nach wie vor héich Subventioune garantéiert ginn, wann ee massiv investéiert an d'Isolatioun, well nach eng Kéier, wéi gesot, do stinn nach ganz vill Méiglechkeeten. An dann kënnt en Aspekt derbäi, wann ech denken zum Beispill un d'Fënsteren, do kënnt natierlech och derbäi den Aspekt Kaméidi, deen da vläicht munchmol e bëssen ënnerschat gëtt. Esou eng Nuisance, wéi ee seet. Voilà, do kënnen am Fong zwou wesentlech Problemer léisen, andeems en engersäits manner Energie verbraucht, anersäits awer och vläicht méi schalldicht am Haus gëtt, wat jo awer och zu engem bessere Wuelbefannen ouni Zweifel bäidréit. Méi effikass an effizient ass dann och eng Wärmepompel par rapport zu enger Masuttsheizung elo zum Beispill oder enger Gasheizung. Déi mécht et anscheinend och liichte Kaméidi, sou bëssen eng Kaz déi schnurrt, dat ass den Equivalent, huelen ech un, dovunner. Do, dat ass jo och e Sujet. Dat ass e Sujet, deen natierlech, Dir hutt dat elo ganz gutt bemierkt, Här, liicht, liicht zweeschneideg natierlech ass, eeben bedéngt duerch deen, deen gewëssene Kaméidi, deen awer vun der Wärmepompel ausgeet, well se jo musse baussen deem Weis installéiert ginn. Dat kann natierlech zu Problemer féieren. Ech hoffen, datt d'Technik vläicht esou evoluéiert, datt och dee Problem enker sech lues a lues ka léisen. Mee d'Wärmepompel ass natierlech awer och e seriöe Sujet, dee muss ganz kloer mat consideréiert ginn. Do ass et vläicht éischter, datt ee muss kucken, wou kann ech se installéieren, wéi wäit Bréngt dat Nuisance fir d'Noperschaft mat sech? Wéi wäit kann ech dat selwer akzeptéieren? Mee Wärmepompel ouni Zweifel, wéi gesot, och eng Alternativ fir d'Zukunft. Eng méi effikass Manéier, oder d'Leit spueren am Fong och iwwert de Präis, an da si mer bei der CO2-Steier. Déi ass jo och ugeduecht am PNEC, wéi se soll evoluéieren. Wéi ass do d'Meenung vun der DP? Jo, also mir wëssen, datt kee Mënsch frou ass, wann e muss zousätzlech Steiere bezuelen. Mee op der aner Säit muss een awer och soen, wann ech mech net klimafrëndlech verhalen, da muss ech awer dermat rechnen, datt ech fir dat Verhalen awer och eppes muss zousätzlech bezuelen. Well d'CO2-Steier kann ee jo och ëmgoen, andeems datt ee manner CO2 produzéiert, andeems datt ee manner Auto fiert. Dat ass de Gedanke, mengen ech. Voilà, ech mengen, et ass u sech, dat soll een och nach eng Kéier ënnersträichen, de Gedanke war elo net, fir d'Staatskeess zousätzlech ze fëllen, well domatter rett een d'finanziell Situatioun vum Staat net, mee de Gedanken ass, datt am Fong e bëssen esou eng, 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 datt d'Leit dann zu animéiert ginn, fir eben sech méi ëmweltkorrekt ze verhalen an deementspriechend brauche se och déi CO2-Steier net ze bezuelen. Also mir si schonn der Meenung, datt déi soll graduell, wéi dat jo virgesinn ass, an d'Lut goen, bis e gewëssene Grad. Jo, se gëtt jo och deelweis genotzt, fir dann sozial Ausgläicher virzehuelen, mee d'CO2-Steier ass schonn, dat ass en Instrument, wat am Fong leet An dofir sti mer derzou, well se, wéi gesot, net octroyéiert gëtt, mee nëmmen, wann ech mech net esou verhale wéi, wéi am Fong eng klimafrëndlech Aptitude dat virgesäit. Als eng Motivatiounshëllef. Mir hu elo iwwer Sue geschwat. E fréieren US-President sot ëmmer, alles ass it's the economy, stupid. D'Ekonomie, dat ass Lëtzebuerg groussen Deel Banken, Fongeplaz. Dat sinn da Stéchwierder Green Bonds, awer och Greenwashing. Wat sinn d'Gedanken der DP zu der Ausbau an déi gréng Richtung, zum Beispill vun der Finanzplaz? Bis elo ass et undeeleg jo ganz, ganz wéineg par rapport zu deene ganzen Transaktiounen, déi iwwerhaapt weltwäit fonctionnéieren, déi gréng Investissementer. Dat ass richteg. Leider ass den Undeel nach relativ bescheiden, mee et spiert een awer trotzdem eng gewësse positiv Evolutioun. An ech fannen, Lëtzebuerg soll do och eng ganz positiv Approche huelen. Mir sollen op sinn, fir am Fong esou Fongen op Lëtzebuerg unzezéien. Mir sollen dat vill méi fërderen och an Zukunft. Do läit och ganz vill Potenzial dran. Also och d'Demokratesch Partei ass do ganz op. fir datt mer nach vill méi där gréng Fongen op Lëtzebuerg kréien. Dat ass net nëmmen gutt fir de Klima, mee et ass virun allem awer och gutt fir den Image vun der Lëtzebuerger Finanzplaz. Eng gutt Saach, och gutt fir den Image ass, sech an deenen erneierbaren Energien eventuell Virreider ze sinn, wat d'Forschung ubelaangt, Stéchwuert Start-ups, Hubs. D'Forschung. Jo, also ech géing soen, Lëtzebuerg ass awer grad do e Land, wat eng immens oppene Geescht weist, haaptsächlech wann Start-ups schwätzen, net nëmme reng an deem Beräich hei. An och do läit eng Stäerkt vun dësem Land, datt mer vill an d'Recherche investéieren, datt mer vill an nei Innovatiounen investéieren. An dat ass och gutt esou. Dat ass eng Approche, déi soll een och an Zukunft bäibehalen, wann ee gesäit, hei si Projeten, déi awer kënnen sech an Zukunft esou staark entwéckelen am Intérêt vum Klimaschutz, da soll dat Land hei si prett sinn, fir déi Betriber ze accueillieren a fir se dann och staatlecher Säit aus finanziell ze ënnerstëtzen. Mat engem gudde Retour fir Lëtzebuerg dann och, wa se virukommen. Selbstverständlech. Ech mengen, dat muss een einfach éierlech sinn. Dann hofft ee jo, datt een och vläicht zu engem Standuert gëtt, dee sech kann international och nach méi developpéieren. Dat, well däerf een net vergiessen, eng Ekonomie ass ëmmer eppes, wat, wat fragil ass. An dat, wat haut e staarke Pilier duerstellt, dat, grad hei, wou mer elo sinn, kann dat am beschten dokumentéieren, wou jo net méi d'Schmelz an, an deem Mooss fonctionnéiert, wéi dat vläicht fréier de Fall war. Duerfir muss een an der Ekonomie ëmmer op si fir nei Iddien. An datt do kéint ënner anerem awer och, ech soe lo net en, en entscheedende Pilier ginn, mee kënnt awer vläicht en neie Pilier ginn an dowéinst sollen déi Iddie mat hëllefen ze developpéieren. Mir hu elo iwwer Sue geschwat. Dat gëllt och fir d'Landwirtschaft, wou et dorëms geet, datt d'Leit aus der Landwirtschaft kënne vun hirem éischte Metier, dat heescht Liewensmëttel produzéieren, liewen op där enger Säit. Op där aner Säit ass ee vun de Pilieren den, D'Viehzucht, d'Déieren, déi ass allerdéngs och en Element vun dem CO2-Problem, dee mer hunn, deen och muss ofgebaut ginn. Wat ginn et do Méiglechkeeten? Wat proposéiert Dir der Landwirtschaft? Denken och un Agri-PV. Also net méi spéit wéi gëscht hu mer jo en neit Agrargesetz gestëmmt, wou dat doten ee vun den Haaptsujeten och war, natierlech den héije Methanausstouss, bedéngt eben duerch Och den héije Bestand un Mëllechkéi an u Ranner, dat weist schonn op gewësse Problemer hin. Do ass d'Diskussioun och, inwiefern datt mer dee Bestand vläicht solle reduzéieren. Do ass och elo vu staatlecher Säit aus duerch dat neit Gesetz am Fong gewësse Plafonge virgesinn. Dat heescht, wann een 5 Unitéiten. Ech wëll net ze vill an d'Detailer goen. Dat ass net méi erlaabt, a wann een iwwer zwou Unitéiten eraus wëllt goen, dat ass ëmmer proportionell zum Véibestand. Da muss een eng Autorisatioun vum Minister kréien. Dann op där anerer Säit, wéi wäit kënne mer och der Landwirtschaft nach nei Méiglechkeete ginn? Jo, firwat net och gewësse Flächen zur Verfügung stellen, landwirtschaftlech Flächen, wou dann eben och Panelen installéiert ginn, déi jo vläicht och eng gewëssen Héicht hunn, datt esouguer D'Véi kann zum Deel och, ma déi musse jo awer der Sonn ausgeriicht sinn. Och d'Maschinnen, d'Agrarmaschinne kënnen och drënner, jo. Jo, also do si si mir ganz op an ech mengen dat neit Agrargesetz gesäit och do schonn Förderméiglechkeete vir an awer do och an déi Richtung soll een nach goen. Dat kéint jo am Fong eng zousätzlech Akommesméiglechkeet fir d'Landwirtschaft bedeiten an dat ass eppes wat mer positiv gesinn a wat mer mat Sécherheet och géingen ënnerstëtzen. Dat ass jo dann déi Panelen iwwer iwwer horizontal opriichten iwwer d'landwirtschaftlech Flächen. Dat ass jo och am Fong als Nieweneffet huet dat ënner anerem, datt d'Fiichtegkeet bëssen am Buedem bleift. Déi bleift an d'Véi kann en drënner sech stellen, wann ze vill Sonn schéngt. Wann ze vill Sonn ass, sinn se am Schiet. Dat ass allerdéngs dann och D'Ausdréchnen ass och eng Konsequenz vun der Klimakris, vum Klimawandel, vun de Changementer, déi kommen. Wéi sinn do d'Gedanken? Mir mussen ons jo dann upassen un dat. Mir gesinn dat jo elo scho beim Staarkreen, bei der grousser Hëtzt. Dat huet och Konsequenzen. Wéi sinn d'Gedanken do vun der DP, fir déi Upassunge virzehuelen, laanscht déi mer net komme wäerten? Also Dir hutt Recht, mir kommen net derlaanscht. Ech mengen, de Moment gëtt jo gehofft, datt mer net méi Temperatur an d'Lut gi wéi 1,5 Grad nach. Mer hoffen, datt dann och wierklech dat de Plafong soll sinn, mee dat bréngt natierlech enorm Changementer mat sech an der Biodiversitéit, duerch d'Klima, duerch d'Äerderwäermung wäerte ganz vill Ännerunge kommen. Mir mussen also deem, deem, deem Defi einfach an d'A kucken a mir mussen en natierlech och ënnerhuelen an deem Sënn, datt mer méi standuertgerecht Planzen dee Moment virgesinn, datt mer awer och eis der Klimaerwäermung stellen, andeems datt mer eben eis upassen. Jo, dat ass ganz kloer, do do komme mer net derlaanscht. Dat géif jo och op Niveau vum Landesplanung, vum Urbanismus, vun der Architektur an aner Quartieren, ech denke elo un Wunne mat der Wolz zum Beispill, esou Ideeën ginn ni weider developpéiert, wann et Iech nogeet, der DP. Jo, an well Der elo d'Stéchwuert Quartieren och huet, mir mussen eis bewosst sinn, mir mussen och do an de Stied selwer zum Beispill vill méi Beem planzen, déi net nëmme Sauerstoff spenden, mee déi och fir eng Ofkillung suergen. An dat mussen einfach Gedanke sinn. Leider huet een haut nach e bëssen d'Gefill, datt eenzel Leit mengen, e Bam an enger Strooss géing méi hënneren. Mee et ass just de Contraire. An do gëtt och méi eng Liewensqualitéit. Dat heescht, mir mussen op sinn, fir do Verännerungen ze maachen. well soss riskéiere mer nach vill méi Problemer ze kréien. Mee Tatsaach ass, mir sinn an deem Prozess do mat dran, mir mussen deem riicht an d'A kucken a mir mussen all Méiglechkeeten notzen, fir ebe mat där Äerderwäermung esou gutt wéi méiglech awer erëm kënnen ze liewen, gläichzäiteg natierlech awer och versichen, datt dee Plafong vun deem 1,5 net iwwerschratt gëtt, respektiv datt mer erëm lues a lues op deen Niveau zréckkommen, wou mer misste sinn, fir datt am Fong déi ganz Biodiversitéit an engem an engem Equiliber ka fonctionnéieren. Elo manner mat Energie a mat Sonn, wat onsen Eurosolar-Objet jo ass. Dat geet och e bëssen ëm de Waassermanagement. Bëscher, déi kënne Waasser zréckhalen. Do misst een och virgesinn, eventuell esou Schwamp-Effeten produzéieren. Sinn dat och Méiglechkeeten? Jo, do ginn et jo scho Stied, déi dat am Fong och virdemonstréiert hunn. Also wéi gesot, nach eng Kéier, insgesamt muss een einfach op sinn, wann do nei Iddie kommen, an ech sinn iwwerzeegt, datt nach nei Iddie kommen, da soll een eng eng positiv Approche hunn. Natierlech kann een net alles ëmsetzen, dat ass sécher, mee och dat dote Wee, ee Wee, dat ass an deem ganze Puzzle ass dat een Element, mee et ass keen onwichtegt Element. Ech gesinn d'Léisung doranner, datt mer ganz vill eenzel Initiativen huelen, eenzel Projeten ëmsetzen, datt mer awer kënnen déi Kris, an et ass wierklech eng ganz seriö Kris, datt mer se awer plus ou moins kënnen gutt managen an deenen nächste Joerzéngten. Eng anert wichteg Element ass, wat oft iwwer dat diskutéiert ass, d'Kombinatioun Energieproduktioun mat Naturschutz. Dat géing net zesummegoen. Fir ons geet et ganz kloer zesummen. Dat muss een een op dat anert oppassen an da fonctionnéiert dat. Mee do ass awer och een Element, wat ons Gedanke mécht, dat ass den Ëmgang mat de Ressourcen. Am Moment fonctionnéiere mer linear, dat heescht, mir bauen eppes of, mir gebrauchen et a puchen et ewech. Doduerch huele mer Elementen aus engem System eraus an System Natur, Ëmwelt oder wéi och ëmmer et definéiert. Et ass jo e Ganzt, wou eent mat deem aneren ofhängeg, esou wéi och an de Léisungen, wéi Dir elo grad gesot hutt. Wéi ass den, ja, de Ressourcemanagement vun de Rohstoffe? Vun der, an och Décheten, do musse jo och Saachen geschéien. Do krut dëser Deeg nach Lëtzebuerg, mengen ech, an engem Rapport eng net esou gutt Nott, well se sech op dat aalt Gesetz baséiert hunn. Mee elo ass jo eppes Neies geschitt. Also richtig, ech mengen, de Ressourcëverbrauch ass eng immens grouss Erausfuerderung och. Mir musse wëssen, datt déi net onendlech sinn, haaptsächlech um Niveau zum Beispill vum Holz. Et ass inakzeptabel, datt weltwäit nach esou vill Bëscher ëmgeha ginn. Besonnesch dramatesch ass d'Situatioun jo um Niveau vum Amazonasgebitt. Mir hunn och net méi spéit wéi virgëschter en neit Bëschgesetz gestëmmt. Do ass am Fong schonn esou richtegen ekologesche Linn ze erkennen, wat mer och nëmme kënnen ënnerstëtzen, datt dem Ressource Bësch vill méi Valeur zougestallt gëtt. Op där anerer Säit muss mer awer och bei der Produktioun an Zukunft wëssen, datt mer versichen, iwwerall do wou et machbar ass, manner Waasser ze verbrauchen, manner Stroum ze verbrauchen. An ech gleewen nach ëmmer un d'Technik virun allem, déi kann eis do vill hëllefen. A wat nach wichteg ass, dat ass eben, datt mer net direkt eppes wat produzéiert ginn ass, an mengen, wann et net méi fonctionnéiert, datt mer et komplett ewechgeheien. Mir mussen also och méi dozou iwwergoen, do gëtt et zum Beispill um lokalen Niveau déi sougenannte Repair-Caféen, datt eppes, wann eppes net méi fonctionnéiert, ech net direkt de Reflex hunn an d'Dreckskëscht ze geheien oder op de Step ze féieren, also Recyclingpark, mee datt ech et awer weider kann engem Persoun ginn, déi et eben kann an d'Rei setzen. An et si praktesch all Produkter enthalen ëmmer iergendwéi nach eppes, wat ee ka gebrauchen. An dat muss och nach vill méi, vill méi developpéiert ginn. Mer hunn zwar do elo um Niveau vum Offallgesetz och schonn Neierungen agefouert, mee dat ass e Wee, dee muss vill méi konsequent nach gaange ginn, well ech gleewen drun, datt haaptsächlech bei Produkter, déi hiergestallt ginn an net méi gebraucht ginn, datt do nach villes kann erëm rëm recycelt ginn, erëm an de Prozess ka mat integréiert ginn. Och do läit ganz vill Potenzial. Jo, natierlech wäerte mer och als Demokratesch Partei dat maximal an der nächster Zäit versichen ze ënnerstëtzen. Dir hutt elo vun do gesot, dass Der un Technik gleeft, Technikoffenheet, dat ass dat eent, dat ass natierlech wichteg, soss kann ee jo näischt maachen, wann een d'Technik net huet. Op der anerer Säit gëtt et allerdéngs och de Mënsch. An dat eenzegen Discours, deen an der Demokratie funktionéiert, ass dee participativen. A fir kënnen eppes ëmzesetzen, mussen d'Leit och mat op de Wee goen, muss een de Leit soen, wat se dovunner hunn. Wéi gesitt Dir déi d'Leit mat dru bedeelegen? Et ass net nëmmen d'Energiekooperativen, d'Energiecommunautéiten, déi elo zënter Ufank Juni och méiglech sinn, mä do ginn et jo nach vill aner Méiglechkeeten. Wat sinn do d'Usätz vun der DP? Also eppes ass evident, eng Demokratie kann nëmmen gutt fonctionnéieren, wann een jiddweree mat an d'Boot hëlt, mat engem diskutéiert, en Dialog féiert, woubäi dat an der Politik natierlech och net ëmmer esou einfach ass, ginn ech ganz gären zou, well och de Bierger muss erkennen, datt et net nëmme kann endlos Diskussioune ginn, et mussen och heiansdo Décisioune geholl ginn, mee richteg ass, a besonnesch an enger oppener Gesellschaft wéi mir elo liewen, wat ech awer ganz positiv gesinn, kann een net d'Politik einfach vun uewen erof nëmmen diktéieren. Dat heescht, de Bierger mat abezéien an dee Prozess ass immens wichteg. D'Sensibiliséierung ass awer och immens wichteg. Dat heescht, mir mussen all Dag net negativ iwwert déi ganz Problematik schwätzen, mee mir mussen awer dem Bierger ëmmer erëm rappeléieren, datt en awer och eng gewësse Verantwortung huet. Deen Eenzelnen huet eng Verantwortung. Jiddweree vun eis muss hëllefen, och säi Beitrag ze leeschten, wa mer nei Gesetzgebunge schafen. Nach eng Kéier soll dat net vun uewen octroyéiert ginn, och do muss de Bierger mat agebonne ginn. Dat ass net ëmmer esou einfach an der Politik, fir eppes ze erklären, mee ech mengen awer, datt do trotzdem immens Efforte gemeet ginn, datt awer, wann en neit Gesetz gestëmmt gëtt, datt automatesch hannendrun nach zousätzlech Erklärunge kommen, sief dat iwwert de Wee vu Broschüren, Informatiounen, iwwert d'sozial Medien, Pressekonferenzen. Dat muss ëmmer erëm rappeléiert ginn, dat ass richteg. Mee, an ech hat Iech jo virdrun och d'Beispill gesot vun vun der Installatioun vu Photovoltaik op den Diecher, datt natierlech do eng Rei Leit ginn, déi aus sech dat net kënne finanzéieren, déi kann een net lénks leie loossen. Ech hat Iech jo gesot, datt mir d'Iddi hunn, datt de Staat e Virfinanzement mécht. An dee Moment weise mer jo ganz kloer, mir wëlle keen op der Streck loossen, mir wëlle jiddweree mat abannen. Et kann nëmmen esou fonctionnéieren, well hei do kommen Iddie wou d'Reaktioun ganz negativ am Ufank ass, wann een awer dann déi néideg Erklärunge gëtt an de Leit wierklech awer zousätzlech Informatioune gëtt a virun allem wat de Gewënn ass vun esou Realisatiounen, dann gleewen ech drun, kréien se net ëmmer all iwwerzeegt, mee et geet drëms, datt de Maximum vu Leit agesäit, jo mir mussen dee Wee goen an jo ech muss och mäin Obolus leeschten. An da gëtt dat e Stéck. Här Graas, villmools Merci. Gär geschitt.